Toop sinjen. Welkom toom Toop sinjen. Vondoag hia enne Ost-MBG, em Eetsaul. Wie freien ons, daut jie doatoo jekomen sent. Un veleicht saul ekj fuaz aum Aunfank sajen, hia es väl Technik oppjestalt, doa sent Kameras oppjestalt, doa es doa hinjen eene, hia väaren sent, un eenje von dee, dee woaren sikj entweschen dreien. Wäa daut nich mucht, daut hee mol to seenen es, dan deit mie leet, dan mott see ieescht die hinja em aundren vestoppen, vestäakjen. Sonst wudd ekj daut bloos kloastalen, wiels daut nohäa ons kjeena vekloagt, daut wie am em Tele jestalt haben, ooda em Internet. Soo, wie woaren daut bloos fa däm Zwakj brucken, fa ons Program Toop sinjen. Un wie freien ons, daut jie hia vondoag doabie sent. Wie wellen met junt toop eefach sinjen, un Wienachtsleeda sinjen. Eene gaunze Rieej woaren sea bekaunde sennen. Eenje sent een kjlien bät veendat. Oba ekj mucht ons verhäa noch aum Aunfank een kjlien bät waut läsen ut de Efeesa Kapitel 5. Meistens fang wie met dän Psalm aun, vondoag fang ekj ut Efeesa aun. Daut sajcht soo: "Un bedrinkjt junt nich aun Wien, wuaderch jie Kontroll äwa junt selfst velieren, oba woat voll vom Heiljen Jeist. Rät eena däm aundren met Psalmen un Sinjen un jeistliche Leeda. Sinjt un spält em Hoat däm Harn to Ieren." Soo, wie haben de Jeläajenheit, met onse Stemm, met Instrumenten, met ons Vehoolen, Gott to ieren. Oba wäa daut nich met de Stemm, met de Leppen bezeijen well, ooda sajcht, ekj kaun nich sinjen, dee kaun en sien Hoat vondoag eefach metsinjen un Gott lowen. Un doatoo lod wie die en. Venite, te adoremus, venite, adoremus, venite, singet dem Herrn, singt ihr Engel, Chöre, frohlocket, frohlocket, ihr Selige. Ehre sei Gott im Himmel und auf Erden, o Jedicht. Gott kommt zur Welt. Gott kommt ganz arm und ohne Geld. Gott schickt sein Kind. Gott kommt, weil wir verloren sind. In Jesus kommt Gott uns entgegen. Bei Jesus gibt es Leben und Segen. Durch Jesus heilt Gott unsere Wunden. An Jesus erkennt man, Gott ist uns verbunden. Hast du ihn, deinen Retter, schon gefunden? Eene goode Enlodunk. Hast du deinen Retter schon gefunden? Un daut näakjste Leet heet Engel bringen frohe Kunde. Un ekj weet nich, aus wie ons daut Bilt em Kopp een bät molen kjennen, woo daut domols mott jewast sennen, aus eemol hastich, weet nich, woo väl Enjel, oba väl Enjel doa wieren un jesungen haben. Wan du veleicht biltlich een bät väamolst. Un de Menschen, dee wachten opp dän Rada. Un vondoag kjenn wie disen Rada eefach aunnämen. Dee es doa. Dee kloppt aun aun diene Däa. Un wan du dän hast, dan kaust du dise Bootschoft wiedajäwen. Un doa kjenn wie ons freien. Vondoag fieren wie opp eene Oat Jesus sien Jeburtsdach. Wie denkjen doaraun, daut hee häakjeem, om daut du un ekj jerat woaren kunnen. Engel bringen frohe Kunde. Dit Leet, daut kjanen wie, ooda väle von junt. Wie haben een kjlienet bät eene Variation, waut wie hia bennen haben. Soo, opp eenje Städen woat de Melodie een bät aundasch sennen, oba ekj jleew, jie kjennen goot jenuach von hia väaren hieren, daut jie uk meist de Melodie metsinjen woaren. Engel bringen frohe Kunde, alle Menschen weit und breit. Liebe vermag. Christ hat die Herrlichkeiten verlassen, brachte uns Gnade und Huld an den Tag. Wunder der Weihnacht, Wunder der Liebe, Gott kam als Mensch auf die Erde herab. Wunder der Weihnacht, himmlischer Friede, ward uns zuteil durch die göttliche Tat. Wunder der Weihnacht, du bist das Größte, das jemals auf dieser Erde geschah. O welche Gnade, Christus der Höchste, kommt Menschenkindern aus Liebe so nah. Wunder der Weihnacht, Wunder der Liebe, Gott kam als Mensch auf die Erde herab. Wunder der Weihnacht, himmlischer Friede, ward uns zuteil durch die göttliche Tat. Wunder der Weihnacht, Kind in der Krippe, anbetend neigen vor dir wir uns tief. Heiland, du salbe nun unsere Lippen, dich recht zu loben, der im Stalle schlief. Wunder der Weihnacht, Wunder der Liebe, Gott kam als Mensch auf die Erde herab. Wunder der Weihnacht, himmlischer Friede, ward uns zuteil durch die göttliche Tat. Die Kinder sind währenddessen schon runtergegangen. Können wir den Kindern einen großen Applaus geben? Kinder, wollt ihr einmal aufstehen? Einmal aufstehen. Und die Lehrerinnen, die es eingeübt haben, auch einmal aufstehen. So.